Bismillahirrahmanirrahim. Pasal kasalapan pertelaan khawarikun lil adat. Khawarik lil adat. Khawarik teh jamak tina kharikun, dijamakeun khawarik. Kharikul adat teh tidak seperti biasa gitu, berbeda dengan adat, jadi aneh. Apa sih keanehan gitu lah, itu sebutnya khawarikul adat. Khawarikul adat. Khawarikul adat ini biasanya meniadakan itisol dan irtibat atau salah satunya. Misalnya, ini api ya, udah dinyalain. Ini kain ya. Kain kan biasanya api itu dikanin ke kain, itisol kan? Kemudian kain itu terbakar jadi tutung. Jadi apa dalam bahasa Indonesia tuh? Gosong ya. Nah, itu irtibat kan? Gosongnya itu irtibat. Kali lagi harus dipahami dulu. Ada api, sabab nih. Ada lamak, musabab. Musabab itu tempat sebabnya. Tempat api nanti kan, musabab. Ada sebab, ada musabab. Ketika sabab ini mengenai musabab disebut itisol. Ketika udah isi tol berhasil, musabab ini jadi renghek, jadi gosong, itu disebutnya irtibat. Ya. Jadi itisol mah dari segi kenanya api dengan lamak tadi dengan kain. Kalau irtibat mah hasilnya dari terbakar itu. Ya. Irtibat itu. Paham ya? Itisol dan irtibat. Nah, kalau khawarikul adat nggak ada. Salah satunya itisol itu atau irtibat nggak ada. Misalnya ini api, ini kain. Belum kena, kain udah terbakar misalnya. Itu kan nggak ada itisol. Ya, nggak ada itisol, tapi jangan terbakar di kejauhan misalnya. Dinyalain di sini, terbakar di sini, nggak ada itisol. Itu sebutnya khawarikul adat. Ini makanya antar tapi juga kebakar, padahal apinya masih di sini gitu. Khawarikul adat, aneh. Atau nggak ada irtibat. Ya, nggak ada irtibat berarti ini api, ini lamak. Si orang itu mungkin ngomong sesuatu, langsung aja ini terbakar. Hangus gitu, nggak terbakar dulu. Hangus. Itu tidak ada irtibat. Paham nggak? Sekali lagi. Ini api, udah dinyalain. Ini kain yang mau dibakar. Api disebut sabab, kain disebut musabab, tempat sebab nanti. Nah, ketika api ini dikenakan ke kain, dibakarkan. Nah, kenanya api dengan kain ini disebut itisol. Kemudian terbakar sampai renghek, sampai tutung, sampai gosong. Nah, gosongnya ini adalah irtibat namanya. Ya. Jadi biasanya tuh begitu, kena api dulu baru gosong. Nah, ketika tidak ada irtibat dan itisol, nah itu baru khawarikul adat namanya. Aneh. Atau bahkan ini nggak ada sebab sama sekali. Tiba-tiba terbakar aja. Nah, ya. Di mana apinya gitu kan. Itu juga aneh, khawarikul adat. Atau tiba-tiba gosong aja, langsung renghek gitu kan. Paham ya? Yang dimaksud khawarikul adat. Karena akan dibahas di sini sekarang. Muntaya itisol tawa irtibatna tah eta luar adat genep ngarana. Jadi di dalam keyakinan kita itu Islam ya, yang aneh-aneh begitu itu udah dibahas ke para ulama gitu. Ada genep yang disebut khawarikul adat. Yang 6 ini semuanya dijadikan oleh Allah ya. Nggak ada yang lain yang bisa menjadikannya gitu. Muntin nabi eta mukjizat ngarana, misalnya orang kafir tuh bilang, "Hai Muhammad, apa yang jadi bukti bahwa engkau nabi?" Kata Nabi teh, "Kamu mau apa?" gitu. Terus dia lihat batu misalnya batu besar. "Saya pingin batu itu belah," langsung belah. Itu kan mukjizat ya. Nah, walaupun nabi itu jadi sebab, tapi kan belahnya itu oleh Allah langsung gitu. Jadi enggak ada sebab yang biasa ya. Kan kalau batu misalnya dipukul terus belah biasa itu mah ya. Nabi juga nggak ngerjain apa-apa kok. Jadi aneh itu khawarikul adat.
ketika orang kafir bilang minta batu itu belah, belum basah belum kering bibirnya, langsung dibelah ku Allah gitu. Nah, itu dari Nabi namanya mukjizat. Khawarikul adat seperti itu yang dari Nabi sebut mukjizat. Hakikatnya Allah yang menjadikan. Mun memeh jadi nabi, mun memeh jadi nabi irhas ngarana. Irhas mah ti calon nabi. Kayak Kang Nabi nih tiba-tiba hilang. Waktu kecil ya begitu. Tiba-tiba ada aja di dekat Abu Jahal yang lagi masang peralatan mau naik kuda gitu. Kaget kan Abu Jahal, di mana budak teh tiba-tiba di dia gitu kan. Nah, udah beres dinaikin ku Abu Jahal teh karena kuda teh. Terus Abu Jahal mau naik di depannya gitu. Nah, kuda itu meloncat gitu, berdiri. Enggak mau gitu sambil ngomong. Masa calon pemimpin di belakang? Abu Jahal teh kan kaget, wah, kuda orang bisa ngomong. Itu irhas namanya. Jadi bukan berpikir bahwa ini kuda begitu karena ada calon nabi kan, ya, yang di belakang dia gitu. Malah dia tuh takjub kak, iya nak ke kudana bisa ngomong nah. Jika orang, alhamdulillah ya, pasti ada uang gitu kan, ada buat bekal. Ingat kan nomor duit nama, kakak kan ti Allah teh, nya. Warna ibu-ibu mah, bapak kamari ada jeung ibu nurutan na TV. Eta ningali cengek ibu mau ningali cengek uyah jeung gula naon tah pikiran ibu-ibu. Sambal pak, nya bener. Jadi cek ibu teh kieu. Alhamdulillah ya kena cengek uyah jeung gula bisa keur nyambal atau bunga. Aya keuntungan kan. Nah, eta nu kahiji ibu. Cek ibu nu kadua kieu. Alhamdulillah aya cengek, aya uyah, aya gula. Aya keur bahan nyambal, tapi subhanallah Allah bisaannya nyeun cengek jeung ladana, nyeun uyah jeung pangsetna asinnya. Nyen gula jeung amisna, cek ajengan dirinya mending. Kan cengek teu bisa nyen lada teu bisa nyen cengek. Jadi cengek jeung lada ku Allah danana oge. Tah, berpikir begitu, Bu. Nu kadua mah cik si ibu, Bu. Bener salah eta dona? Bener. Malah lebih halus nu kadua, leuwih jelo. Nu katilu kieu, Bu. Ningali cengek teh ibu teh alhamdulillah aya keneh cengek uyah jeung gula aya bahan keur nyambal. Subhanallah ditambahan geus syukuran teh. Subhanallah Allah teh bisaannya nyeun cengek eta jeung ladana, nyeun uyah jeung pangsetna, nyeun gula jeung amisna nya jelema mah eueus urang anu bisa nyeun naon teh beas hiji we itunya sabiji beras amal anu bisa. Jeung subhanallah Allah teh geus ningalikeun geus naon ngurus urang nepik urang bisa ningali kan panon ti Allah paningali ti Allahnya orang teh ke bisa nyambal ge gerak ti Allah ke kata mah kan gitu. Cik lebih mana lebih halus mana ibu eta pon ku tilu. Jadi dari pikiran itu macam-macam kumaha latihan, kumaha ngaji. Jadi si bapak mah sebenarnya paling enak ibadah di Islam teh ngaji. Sebab semua masalah terselesaikan ku ngaji, ku ilmu mah. Justru mah teh ngaji dosa besar. Seumur hidup dosa pasti ka neraka mun nepi ka mah teh ngaji gitu. Walaupun dia salat da teh make ilmu, saum teh make ilmu, ada ya aturan-aturan dah gitu. Kaduana aya nu ngaji mah kan mesin can beres ge ngajina ieu selama niat rek ngaji terus mah kesalahan tina karna teu nyaho dimaafkan oge anu diamalkeunana karena baru tahu dari ilmu ditampa gitu. Ditampinya kan enak gitu. Jadi orang kudu niat seleuna rek ngaji gitu kan. Minal mahdi ilalah dinya. Tina buyan ibu mun bisa mah gitu bayi keneh urang niat teh. Nepi kan kek maot gitu. Rek terus ngaji. Jadi khawarikul adatnya keanehan teh aya genep cek ulama teh. Mun keanehan teh Nabi namanya mukjizat. Mun tisa memang jadi nabi mah irhas. Mun ti wali eta karomah ngaranna. Mun ti wali mah orang yang disayang Allah gitu nya. Itu banyak tiap tahun juga ada. Kita mah enggak tahu ya, tapi kalau lihat waliin kita tuh langsung ingat Allah gitu. Lihat wali, lihat ulama, langsung orang teringat ke Allah gitu. Kita tandain, tapi lah kita tahu jangan bilang ke orang lain gitu. Karena tidak tahu wali kecuali wali. Itu dia masalahnya kan. Ya bisa orang nyebutkan si anu wali. Orang bisa ke wali kayak dikhawatir gitu kan. Ya, jadi rahasia we eta. Kamu lihat orang-orang tertentu ningali dia tuh jadi ingat ke Allah gitu, ingat karena dosa. Kadang gitu kan. Nah, ingat tentang ibadah, jadi semangat ibadah teh gitu. Eta teh waliullah teh. Malah cek keterangan mah lamun dina naon riungan ya kumpul 40 orang minimal nih 40 orang muslim
sedang zikir, sedang ngaji, sedang baca sholawat misalnya. Nah itu ngadadakin diangkat salah hiji teh nabi ku Allah teh minimal 40 komun lebih loba mah nya. Apa sih kalau diangkat salah seorang kan orang malah apa lamun orang asa apa bawa orang ya walina lain teh lain. Jadi wali teh kehormatan teh Allahnya. Lamun teh kitu diturunkan wali, aya wali teh katingali gitu hadir di dinya. Kamu sholawatan makan orang Islam aswajib meyakini ruh Nabi itu hadir, tahu maksudnya Nabi teh gitu bahwa beliau dibacakan sholawat di ruangan itu tahu. Karena Nabi mah ada malaikat pengawal, siapapun yang baca sholawat dilaporkan ke malaikat ya Rasulullah muin baca sholawat, dibalas ke Nabi 10 kali. Allah ge ngabalas teh ka urang. Hebat sholawat tuh jadi enak baca Qur'annya, rek jadi wirid teh sholawat teh semua juga wasilah untuk keselamatan kita. Ya, biar kita cerdas baca sholawat. Kayak apa diajarkan sholawat Imam Mahdinya, diapalkan. Kudu katalar udah hafal kayak dikasih lagi nu lainnya. Doa-doa teh ke santri mah luar biasa ini. Memang kan santri teh tujuan mah ingin ngaji. Ketika diberi doa khusus ya jangan teh lebih mantap gitu ya. Jadi aya ke latihan batin riadoh. Nyambung ilmu lagi gitu. Da kudu nyambung ilmu main kan di akhirat teh engke dipariksa urang teh salat di saha mun teh bisa salat di saha. Kamu bilang dari bapak ge nuduh ka guru bapak kan. Guru nuduh ka guru terus sampai kana bisa. Ah gitu ya. Itu nu paling penting teh kudu punya guru teh matak mun otodidak ya walaupun pintar cerdas enggak ada guru ya dianggap setan gurunya. Teu nyambung teh ya. Cik Nabi man ahdasa bi amrina hada malaisa minhu wa radun itu maksudna. Sing saha yang berbicara agama tetapi bukan dari kami kata Nabi itu ditolak kan itu nyambung teh itu nyambung ilmu teh jeung Nabi nyata lewat guru itu disebutnya jamaah nggak bisa ke surga sendirian nggak bisa gitu. Harus ada yang jadi cantelan pangait gitu tali lah ikatan. Muntiba dil awama unah ngarana orang awam biasa gitu ya tapi dia punya keanehan ya orang muslim tapi bukan ajengan gitu ya. Tapi dulu kata ajengan mah mau nama justru ti ajengan ti ulama gitu. Jadi keanehan ti wali karomah keanehan ti ulama maunah. Contohna kumaha seperti Imam Malik cenah ti ajengan teh nya keur nyontokeun wudu di madrasah teh. Kan Imam Malik mah boleh disiuk kan. Yang boleh disiuk itu untuk wudu hanya di Imam Syafi'i. Di Imam Syafi'i kan enggak boleh harus air yang ngalir. Nah Imam Malik teh ngebayangkeun cai laut gitu nu ngalir gitu kan. Langsung basuhin cai. Rewas anya oge nya ada ulama mah kitu. Mun aya kahanana teh jadi enggak mau gitu. Enggak mau diperhatiin ke orang lain gitu kan. Rewas umur-umur ge ti mana cai eta tiba-tiba teh mau unah ngaranna. Mau unah. Seperti deui ieu nya Imam Ghazali. Imam Ghazali kan punya adiknya teh suatu saat berjamaah ya Imam Ghazali imamna adiknya belakang baru berapa rakaat gitu ya langsung parokoh salat sendiri setelah beres salat tahu Imam Ghazali teh dilaporkan ke ibunya kunaon itu buat mau parokoh aya kesalahan gitu. Tadi mah enggak mau ngomong adiknya teh tapi kemudian ditanya kunaon cenah tadi cek kamu buat mah cenah hampura abdi teh tadi ningali keur salat teh rakaat kedua eta badan Imam Syafi'i teh pelebah ieuna cenah jadi aya getih. Rawas yang Ghazali oh nya mak cenah tadi teh keur mikiran masalah head hukum head gitu nya dina salat mikiran masalah hukum head. Tuh ku wali mah katingali. Adina berarti lebih tinggi matek Imam Ghazali teh aduh. Oga ilmu ti mana cenah adikna lebih luhur ti manehna gitu kan kebacar skenario-nya. Terus dia teh nyari guru adiknya teh ane guru adiknya dituduhkeun. Ditanya pun nih Imam Ghazali teh. Jadi inti nama orang-orang Islam nu berilmu teh kudu tawadu ya kudu merendah diri ulah sombong karena boga ilmu kan bisa jadi apa gede hulunya orang mau boga ilmu ya matun teh misalnya gitu paling gampang diuji ku kesombongan gitu nya palingan bapak dulu punya guru namanya Kang Umar jagoan ilmu teh bapak pemiti resep ilmu sarf di mana teh manehna dulu gitu we mun di masjid berjamaah lungguhin jadi teu katingali boga ilmu gitu tanah jelema teh kok boga ilmu tapi meni lungguh kitu nya sopan mun batur jadi imam mangga bager teh suara memang dia udah tahu dari bapak lebih tahu dari bapak gitu bapak belum tahu waktu itu ya bahwa itu harus merendah diri di mana dulu jangan sok gitu lah karena
Nah terakhir teh Bapak dengar teh waktu Bapak ngaji di Jawa, dia itu jadi ajengan di Malangbong. Di mana? Bukan Malangbong. Pokoknya jadi nggak, sampai sekarang belum ketemu lagi. Itu guru Bapak pertama, guru mengajar jurumiyahnya sebelum di pesantren. Lanjutin ke sini. Munti kafir atawati mukmin fasik istidraj ihanah ti Allah pangledek. Nah tadi kan ada ba'dul mukmin ya, orang mukmin memang orang biasa sih, bukan orang ngerti, tapi dia mah tidak suka berbuat dosa besar ya. Ada keanehan disebut maunah ya. Atau kata jangan mah dari ulama maunah teh. Munti kafir atau mukmin fasik. Nah, kemudian ada keanehan dari orang kafir. Orang kafir itu punya keanehan, kata guru Bapak mah jangan sihir namanya teh kafir mah. Munti mukmin fasik tak orang mukmin tapi suka berbuat dosa gitu minnya. Nah itu istilahnya istidraj atau ihanah. Kayak debus gitu kan. Debus atau kuda lumping gitu kan. Pakai ritual dulu. Itu bisa makan bubuk beling ya. Dimakanin bubuk beling teh. Dimakan ku orang teh kesurupan gitu. Sudah nyadar lah. Seperti enggak ada kejadian apa-apa gitu. Kemana belingnya itu kan. Itu kan aneh ya. Itu istidraj namanya. Nah istidraj sama ihanah mah bisa diusahain. Sihir ya. Bisa diusahain. Sedangkan tadi mujizat, karomah, maunah, irhas, eta mah murni langsung ku Allah dikasihkan tanpa diminta gitu. Karena Allah menyayangi mereka yang batin. Tapi kalau ihanah sama istidraj itu bisa diusahakan, orang teh bisa belajar dulu ada gurunya. Tapi begitu kejadian mah ku Allah dijabah nama, paham? Nah, jika orang anu lolong nih minta duit teh nyaho bapana kan tidak gue keratihan namprak we cik nebarana saha bapak namal mungkin tihang mere kan nanti bisa mere ta itu jalma kafir minta mau nu munjung nu segala macam itu mentana mungkin kagu nu kajin kajuri nu mere mah Allah we nya anu bisa mere tuh saat Tuhan satu-satunya cuma Allah yang sangat berkuasa gitu kan. Jadi minta mah ayo orang mukmin hirupna teh susah nyiinnya susah tapi sabar gitu kan usaha we jaga pemajikannya kesarangan mah sabar teh bener geus buat pemajikan kan dipengaruh pemajikan jadi sabar gitu temanya teu sabar embungeun pemajikannya dibawa susah mah gitunya muntem murtad we kalau artinya Islam gituin munjung gitunya muntem ke Gunung Kawi muntem yang beunghar. Nah kan ketika dia sabar itu dapat pahala ku Allah teh disimpan buat akhirat ya. Di dunia mah ada geus aya kan jatahna, geus aya, simpan ke akhirat. Begitu murtad, nah apa yang disimpan oleh Allah untuk akhirat itu diberikan semua. Tak beunghar. Nu ngabeungharaana sasik Allah. Cuma di akhirat dia enggak dapat apa lagi kecuali dia taubat kan. Taubat gitu. Jadi mun teh mah aya nu munjung ngadadak beunghar. Dibeungharkeun ku Allah. Nya jika anu lolong teh ning minta namprak kana tihang nu meren mah ngar we bapana. Itu. Jadi kita jangan tertipu dengan hal itu. Jadi justru anu bagus mah kita teh apa adanya. Susah diterima, kesusahan tehnya dijalani gitu, usaha bisa-bisa gitu. Henteu make hal-hal nu lain-lain lah gitu nya. Kecuali ngadoanya da eta mah memang hak urang ngadoa mah ka Allah mah nya. Ngadoa bari ngadoa ge kan teu mesti kabeh diijabah da kumaha Allah wae kan. Payak sipu mataduna ilahi insaan Al-Qur'an ge. Allah ngijabah karena doa-doa anu dipenta ku manusia ketika Allah berkehendak, ketika Allah ngerasakan, Allah ngerasakan mah teu dijabah. Tapi tetap dapat pahala geus ka doa mah gitu ieu. Paham teu? Jadi rugina urang teh ngadoa we sok ka Allah mah. Da jadi ibadah jadi pahala. Dijabah jeung teu makan kudu sesuai jeung takdir Allah, kumaha Allah itu kan. Kan ku Allah ditentukan takdir seseorang itu 50.000 tahun sebelum dilahirkan teh udah ada ketentuannya. Jadi ketika dia berdoa sesuai dengan apa yang udah ditentukan, ijabah ngaranna. Mun teh mah ku Allah teh jelema teh ditakdirkeun besok mun teh mah hari Senin tah dapat rezeki misalnya 2 juta misalnya. Udah ditentukan dari dulu. Nasi Senin teh jelema teh loba wirid ngadoa gitu ya Allah, abdi teh hayang aya rezeki kitu nya. Butuh keur bayar sabetar mun teh. Nya dapat 2 juta sesuai jeung takdir paham. Nah gitu. Ai kita mah ngandana ngadoa perlu 50 juta ya Allah, dah takdirnya ngan 2 juta. Paham teu? Malah jadi 50 nya, tapi dia sudah dapat pahala, udah berdoa. Ya. Lanjut ke DN. Ka arti nu tadinya
masalah hawarikul adatnya aya genepnya kanean teh aya genep eta kabehna ge ti Allah nya mun ka nabi nama mujizat ka calon nabi irhas ka wali mau karomat ka ulama maunahnya atau ka sabagian jalma anu awam tapi tara berbuat dosa gitu biasa-biasa aja tapi lamun ka nu sok berbuat dosa mah jalma fasik tah eta mah ihanah atawa istidrajnya. Pasal ke-10 sedikit lagi lah ya 2 bait lagi. Pasal ke-10 pertelaan warna sabab. Ari sabab eta aya tilu warna akli adi syar'i anu katiluna tuh. Sabab oge kabagi tilu, ada sabab akli, ada sebab adi, ada sebab syar'i. Sabab akli eta sabab mungguh akal kudrat Allah, sabab taksir mungguh akal dah. Misalnya Allah memiliki sifat kudrat, dengan kudrat itu Allah bisa menjadikan segala sesuatu yang dikehendaki oleh Allah kan, sehingga menurut kita kudrat itu adalah sebab menurut ilmu akal ya. Dengan adanya kudrat Allah bisa menciptakan segala sesuatu kan. Sabab syar'i eta sabab mungguh sara bijil pajar. Contoh sabab mungguh sara ketika bijil pajar kan mulai subuh ya dan harus sudah berhenti makan minum kan kalau yang puasa ya. Nah, jadi bijil pajar itu jadi sebab menurut hukum sara. Jadi kalau kudrat sifat Allah ya, kudrat itu mah sabab menurut ilmu akal, menurut akli, bukan menurut ilmu akal, ya menurut akal lah. Kalau keluarnya pajar sidik itu mah sabab menurut hukum sara, hukum fikihnya. Sabab adi sabab anu ditaripan ku tarif nu tadi geus dicaritakeun ieu teh ning tah. Jadi hukum adat teh sesuatu yang biasa terjadi kepada manusia dan terjadi berulang-ulang ya sehingga ada irtibat dan itisol teh gitu nya. Eta hukum adat teh. Jadi sabab aya tilu, ada sebab mungguh akal, ada sebab mungguh adat, ada sebab mungguh sara. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paham ya?